adab birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mya kardom nang pajurik long tang te pini adab birta juitha Pinpoda me ajak dingklui pen choche junje tumpen kache songpon PGR Vijara Phuthak Hemrit meke chonang pen danglok monira prananta damnanglo la sophie Assam government pen kachingwa lam setame ihu disya porke ing samria somsi thekdun longlo bonta Assam government mate KAC kachari tumpen ke pangkrevia joini non nangke leji thang achiklo ni phai hiniar ni ke karbiara ni pothe PNC choche junje tumpen thetana mai ki bijia phan chiseklo bonta la sokachi song atum long ratcharia song atum ta kachi rabdun lokajok APHL si maiphu je ai ka thar pen kedam tangar ni malom pherang kya mai pha ponsi APHL si long kachi rabdun tum an ki dun nang ni pusi pherang kya mai long pangdak ponlo pen APHL si atum tepe haira council ta cherai tip nangji puge puatu aning ke hanga tu la pen MLA ta cherai tip nangji MP ta cherai tip nangji pu aning ke hanga tum anke la litsong atum APHL munit atum kalidet hadake do atum anke la litsong long kang ni prong atum anta APHL munit kali sai selo arlo penke la pot alang litum along kidun ke chok kelu usi neli APHL president hisap pen ipu setame APHL si spokesperson angtong tika thar pen karbi tangte karbi thorom langle party chipu pe pin pen ke manga son bangchun vek nangji la pen kache song apin potum ke pheri nang ne pu pen pini Facebook a hongja long live wangsi rada phan a hok la pen klar dak alam pangdak ponsi alang li hin pen ke chitong dun vek po la pen karbia ok avitum an ke nang chitong dun lab jia phan si chuning rithu bangjok party setame karbi polote pusi ningje pon non nangke leji chiklo mode thang chiklo ni phai hini mate 2nd February labang sor ni jangkar bianglong phelang pialong PGR Vijara Phuthak akache song doji lapen la so Phuthak radamai pi pa doji pusi kar bianglong adang pi ta pangdak pon lo na sila solong ong dong tumang kar judulo chetong dunangi ma chetong dunang nema punang kar judulo na sila solong nilihin pen klar dak alam the ulotang de lake chetong dun vek nang po pusi nili kaching hon kar biarat ke doan an parta ing long rat ke doan aphan na chini lo lapen chuning ri pa dikrim lo lapen ong dung tuma ka pheri dolo komarne tum dun ri pu kaneng ji dokok pusi pulo la solong nilihin pen ki puji pu bangke kache song atum ke pheri re dan nang ji ili tum lam lin paminang po ake chok chema jong si ili tum ke claim ben ake chok pulotang de la da ka pheri nang ya thai habelo ka therak nang ya thai habelo la si PGR VGR long ke duan ka vi ana ke che ke be kona mana so tum phan tharli nang yi puga da ke la so ake mang ke thang ake chok cheta belo la ke mepi ga lam lo la tharli vek nang po pot si ili tum la bang so ka che song long ke ili tum chetong dun vek nang po bang jok abang phule nang khang dun sita ili tum arju je dan nang po la eviction mate ka tharli PGR VGR along that kali along kapre along stame tharle vek nang ji pola bang so ke mang ka lake leng vek nang po ili tum ka dok beta lake kor ling si lake dover nang po leng te tik bang ke la si kumane jong si ka pheri doko la bang so mai long chetong dun lo pulo tang te ar pu pe nang than pe ta hai nang pasun tuk ta hai matang de kapre la puson akang sai dokok ta hai po ka pheri jong si do pulo tang te Jasemet APHLC asong nong ke claim abang fu bang phi mate kachito bang fu bang phi tum la bang so ka pheri dokok pulo tang te nilihin pen ki puji bang la hello nang le tum thang da pheri nang elo nang le tum phan thang akang sai ta avelo la pen jong si akang sai ta dokok pulo tang te nang kar chak dunji atum ke nili pen ke cheng lok da claim rapet abang fu bang phi atum dolo nang le tum phan kar chak ye tum dolo sita athe pi bang la hello kache song la pen kimang bang pleng nang po la pen kache song bang tonte der nang po la pen iltum pheri de pin pen sila pachun nang po aji ka paju si alam ke la hello ni phai hi ni thang achi klu mate 2nd February ni jangkar bianglong phelang pi along PGR VGR aphu thaka kache song rat amai pi along bangke ilitum
karbi arat pen ke cenglok inglong arat ke do an se tamel la bang suar ni bang ke la ke chetong dun vek nang po phere re pin la pen therak re pin pen la pen APHL sia song long klem bang phu klem bang phia tum an se tame la pen ka che to bang phu bang pi an se tame la bang suar ni ke phere re pin therak re pin pen ile tum se tame chetong dun nang po la lo nili hin pen klar dak alam theke kardom Tirai bang bi, siya long le ave tang lo ini sakor man tang lo, komen tulo ki thurpo, men tulo meke prang po, TV APHL si Don Surya Mai Phu Mohan Singh Tok Bia Hin Pen Karbi Sengkan Kimi Hirjumi Kapajur. Kewangji Mate Pini Thang Thang Ni Phai Isi Karbi Sengkan Kimi Hirjumi Karbi Anglong Nijang Karbi Anglong Di Mahasau Aradaphan Anparta Lukhimon Aron Ke Kroy Aradaphan Ta APHL si Don Surya Ro Amai Phu Mohan Singh Tok Bia Hin Pen Hirjumi Pajur Bon. Mi kardom pajir lo kardom non karbi ningkan kimi nangele lo thang thang tarigisi lepen lasi kadokawe elitum sai tu tiki pornang le lo thang thang re lang elitum pirike lang porlo lasi elitum long le phelang jawan nai pulote elitum sai tu tiki nai lasi elitum kaprek problem anta elitum solet po jansi elitum sai chutiki lote soksang pen cheglo ajat ason ta hemlong se de atpo asinili kadagobe korte engir lepen ke don rap kethe ding tum phanda nili karbi ningkan ke mi hirjumi pajirlo rodam nasi itu lokhimon dharam akorte engir tum phanda nili karbi ningkan kimi hirjome pajirlo alang tum aninghang ason anta paplengna lepen sai chutiki along posita kapre sai long ta alang litum akimeng an pachunana lepen ke hanti pen peaceful pen litum ke dolong ye fansi nili karbi ningkan kimi hirjome pajirlo adam Indigenous Peoples Party Pen Leadership Training Kang Nipon. Arkoi ni phai thongke brai CR ni Indigenous Peoples Party mate IPP a hin pen. Diphu Club along Arnesia Pharman Songja Po Songja PSK mate Leadership Training ke pado. Jaimega thepi ke en to protect ancestral land and their political rights bot happy and ponsi lamthe chethan chepare pon rentilo. Bangso Jaimega long IPP a Maipu Rajanti Mung Kongchun Bangkala Si Hanse Lamjai Sarpo Samuel Rongpi Roveson Rongphar Mandar Phangchu Atum Chetong Dunsi Chethan Chimu Majaimek Mesen Lapen Ing Samjin Pen Pechon Ponlo Laso Phi Alang Li Tum Pen Kachithan Kachimum Aseke Ame Judet Pen Perangki Ame Pedo Ponthusi Rada Phan Ki Claim Ki Dam Pon Boma Phutak Alam The IPP Maipu Rajanti Mung Ahin Pen Pangda Ponthu 31 January chiklo dilitum la bangso IPP pen kopi ko son se klem bo ma pulang so pathak rat tum chini nei pulo la pen dilitum long cherap na chido dum ta chini nei bojone se leadership kam awareness type se dilitum ke chang la pini bang ke pini katura pin kat du ko jone se dilitum kwan ma bang nai ji ke bang medet lo sita dilitum IPP pen non an kopi angdeng kwan angdeng ke klem ki chun ma la bangso thak chedil to pi la so leadership training bang ke chithan lo la pen ke wang ji thulang ko PPC claim thulang lang ma la bhai kadu ka be thak chedil to pi ni chithan chebum lo ta si litum kar bing lo rat la pen di ma sa rat ka chini nei ma ke la lo je ilitum a political right pen a land rights tribal land rights pen political right bang ke la hinia district ta isi ke phere me ang along parelo siang ang parelo aki sung bang parelo la so ki sung along sinon mang gidolo mane aki joy one pen aki sung long an si lutu chok alon non ke leta litu pigan lo non ilitum kar beng long pustame long le bang ke corporate arideng ke dam tang ki pg kali de ke dam tang se 44,000 point something thousand bighas ke already corporate arideng long se labang so a council Carbino Tambas Council abang ke pider lo
PDD bang ke la pohilo Lahorijan along bang 18,000 bighas lo Kludung area mati Langkayan area bang 6,000 bighas 24,000 EPDC lamen lo ठीक लसन हक साक्षी लॉयर अमरी लोंग पुस्तमे PSP पोमेन पेन 3,500 bighas pilo अंबानी फान कला निपियर ग्रास अमेन पेन 13,000 bighas pidelo फुलुनी लोंग पुस्तमे 1,495 bighas pilo Kadu kowe nali tum hisab am edlo plote plus to edlo plote 44,000 above bighas bangke lake corporate arideng long tamel lake ki PG kali ki pitang ko ba la penke APDC la to bangke la 24,000 bighas of farman bangke council of fan premium hisab se land allotment of fees 24 crores ke lake officially si EPDC la to bangke council of fan land and revenue along PL la pot si Lahorijan along la solar project Ambadon data a project bang Chibidro desita council sol pipot si long le bang cancel sedelo agreement bang 90 years a farman kache talk laba cancel a headed bang ke because of APDC la tum premium hisabe 24 crore pidet bane jordan lo oisa ken mane jordan mati ta BJP IT cell atum ni ye ke approve na paklango tu mati ni kijor approve na paklango tu latum ke thang ta lidam de lo tum ke kumane tang ho pulo te pot tu pulo tum ke lason IT cell alidar tum sido dake amenda ni ye det po he lai chaning leng alang si ni ye je kan ye mati je approve na paklango ke dam tang January 15 chiklo NCST pen hearing ke dobom hot haladak EPDC pen Kidun bag representative kache tong dam bah la so hearing lo na ka attend na bangke chipuelo 90 years of had bangke agreement che talk lo sita Assam solar project bangke chibidruelo lasi petitioner jitu case ke file bang la bang dismiss da choglo bomasi nilipulo project alam bang bangwe len alam siwa la penke nonta NLCIL pu a company pen EPDC la tumbang laso on the same land laso prongli thak long la tum 500 megawatts a project solar project la pen ke along le a requirement ke 8,000 bighas on the same land plot la horizon amat lo la tum macheto la ke joint venture si la tum macheto kachito e akam si la tum ke EPDC pen NLCIL bang chetok del hala so bang nili hala so thanun del amasi latum bangge pulo latum EPDC lung cipo lata laso project ta non mat ke thang ta avelang development ave ahok lo nitum 1,000 megawatts a farman NLCIL lapen EPDC latum citok lo labangke karbeng long de lagi bil ola sama farman sin nitum citok long le nitum ribom la je laso project Lahorian si biwek jipo alam ave sita laso project ta non anta finalize kalila lasi non amat ke solar project pu bangke karbeng long bangke avilu pu bangke EPDC lu tu amat si hala sorni 15 January hearing itu bangke la tu bangke cethanun lo sta alam bangke akes bang dismiss danot posipo EPDC lu tu bangke a project masih ave delo pot akes bang video re choklo posi EPDC lu tu bangke kacipudun lo la sorni nilik online si dodut video conference si dodut lasi commission pulo land emitters project emitter kali solar project emitters kali land emitters support land present status kopilo nangtum kachi talk council pen nangtum kachi talk 90 years kachi talk cancel kiya ya withdraw kiya labang sinangi long le amali ketulong chibodone ancestor tumo chidam nang po lason si ke hang lasi laso kes ke non manitum pajudno dakho Ate land emitter support project emitter kali nang tum pipine project ke claim we are not laken itun outlook kali long lay project la si nang tum prabjin pen land status bang nang tum agreement la chitok start bang report bana chipisara lai silo la pen ke IPP pen ki move abange phuluni PSP lata nitum case file lata notification anytime nang le already hadak pen na issue lo posipo ni long nang le lang ni tu long le la sta na issue lo posipo nang tu long dak po posinai po
लाइसी लो लापेन के उमरंगसो 9000 बीघा बंके हालाता केस पिलो दुतुबिसो एक्शन टेकन रिपोर्ट हंग एलो दाके लातुम चिपिलो जनी तुम नोना माता थांग ता आप चिनी दुंदेला पुसे लातुम रिपोर्ट गिपी अपन हियरिंग के बताई सी दुएलो से राहुल तेरोन सी एटेन नुनो सुट ला एटेन नुनो लापेन के alang li se ten ni lam lo tapi alang pine problem ma le dun ni alang dum bahini se lal lasi non amat ke umrang so kesta hada ka bangta non amat ke mane activities bang awedelo project ke claim dak ki punam rong song ke dam pine aprang ko son ma councilor sor padik da pasik sakda ba disupis ko son pasik sakda loson bang activities bang non ke awedelo tik la son sak si la fuluni psp abang pusita ang bomolom ki latu pilar ki edam kadu we lason dola activities non amat ke sap silent no amat non bang ke latum council authority tum bang ke claim thu bang ke la non song trok ms la ms ki tu ms tu ka chetok a leader atum bang si council sor convince lo rong sor phan ke ther ke hap tame la solong le bang ke psp adani phan pidang po athilan latum kopine chidila lo la posi latum non bang ke latsum la MOS ka chetok MOS 2 ka chetok resim ka tang ma chetok la song trok atom phan tambe jingki jithan ba si rong sor tum phan pak non mang litum decision an ela party lo pon mo onane chance do plote lage matha ke dolo he sta non mang litum final ke decision pela athe dake non ke congress pen official sita alliance ma alliance ke dat tum ta se tum ta alliance ta kopino ka alliance si ni pin lo he se la so tha bang litum bang ke cion de po talang tu mengel itu man pakai parti so pusina mata lamate parti sota isi mechis penyosi gute pahar jadi julawa pare la bang mata krang lasi mohapor si lahe chini po lasi rat si tahan po ahok pet sini tu claim pi bom nili tu konane advantage tave konane disadvantage tave nili tu bangke khei pen longri farman si claim pi lo arjat chip longle lo pen phelang farman bangke pai we la pen ke political right bangke non msc pen effect ko lage la pini nangli tuman nang aing do nangli tuma theng do sininge lo next political problem bangke la so issue bangke next MSC election ta effect back pon 100% sin deke nekai ni papar pot ya e video pelang ko sipu mate people pia he deke ta mane aning ke hang pen le la so aning hang he de la joine si pini la son cheplang nang kok lo amasi ilitung aing lo so tuma si pini PGR amen bata aprandam nang lo PGR amen pen gel dam nang lo PGR amen pen ering solo kasila PGR VGR amen pen ering solo ठीक क्यों अच्छा हवाईपुर PGR bang ke kes doko pulo harokat ke ante kes abe ke VGR ke pihai lo mana simple logic silang nang lada kamang hula mamang nang de karbing lo rada tu manghung nang ni simple logic to hoda ke klema hede lo cho kes subjudice doko dakle mon Dake moyo ka pupe mate. Tap pipe notice isu ahe pa claim amta ahe. La silang nang itu. Simple alam lo logic ekdom. Kadu ko beta lage conscious do nang je. People se claim ledat ma. O bangke consensus bang do nang je. Legal. Lalo. La si non nilitum ke claim non ADB. Ko son se fan ke withdraw lo plote nilitum ADB long nilitum file lo. La so file bang se nilimen ma sipilo ga rajan timo. La dake majok le organization la na chepachor ka adun tan pachor ka adun nang lake bang. Political dialogue lo political issue si lo he enang la bangke ayen thek ong bi ong lo choro thupo choro par lo jok le Asian Development Bank lo ni tum complain ma ni tum padiru bidre pule papusita nage to bangke rajan timo phan chairperson compliance review panel ha thik lo sora thak si report lo antar rajan timo pusi klang lo Asian la pen ke indigenous people's party pusi klang lo indigenous people's party putar lo tok lo la ala 40 page along jitu report ke tok la bangke indigenous people's party atau complain aja ini si pini bangla sana la pen ke interesting lam bangke non ma Asian Development Bank la Assam solar project ta ke last ke dam ta UPSC exam long ta bang ham la Asian Development Bank atum mane India long kuso fund si withdraw ponet la ko bangke la ke Assam solar project lo la pen komala complain ke puta indigenous people's party la la si jong he la bang pachiru kaista bang system long syllabus long anda indigenous people's party bose ben bang lo la sila so bang ke rat atum bang ke kamanghu kenangi alam bang lo la isilo la pen ke non NCST long pusta me non hearing do bob la hello la ke la tum report ati pilo bati la ipdcl tum talk lo NCST fan je ni tum project bang ke available ni tum chibiru del
Lasi new project apan kidoi thang alam bang bila. Lasi non last hearing long tala tum hala NLCIL pen kacetok 500 megawatts pen la 8000 bigas aja ata awi det lo. Lasi laso case bang dismiss dan possible. Laso dismiss me kosong dismiss long link ciwai tha. Long link agreement bang. Ce pane council pen la EPDC la mo kacetok la cividro la den masik si long cividro lo pola vain mati. Long link alang tum long sidola. Pini EPDCL, pini NLCL, abdala ADB abdala pinabako, pemani pan sitok nito. La posi immediate la long le land status bang kela kunci pinang po, la pen konsil la pinang po. La isilo. Karbi sengkan kimi pen Lokhimon karcho aparman Samson ingti pen hirjume ke pajer. Samson ingti nongnam je thangklong Assam angkang alun sepo anparta KAC board chairman geographical indication tech arputa khibom alangli hin pen thangthang ni phai isi surihini rengkore trokarni Karbi sengkan kimi Karbi anglong arado anaphanta sengkan kimi ahirjume pajer ponlo Lapen ke wangji thang pho ingdeng trokep raner kep Lokhimon karcho dunjia dowantin Karbi anglong pen chenglok north east angkang an Lokhimon aphan ke kroi arat an karcho dun peme longjia phanta hirjume pajer ponthulo Nilimen Samson Inti Lunsepo Karbi Anglong Autonomous Council GI Tech Chairman Nilihin Pen Karbi Ningkan Kimi Thang Niphai isi kado kawe akar biara raphan peneng aningkan domesen thak mesen lapen ke monsam ke duje phan kado kawe phanta chuning risi nilihin pen suri surya kardom pajiriklo lapen ako dothuiklang ilitum trokkebraner kep angdeng Lokhimon karcho peneng 2026 tarik pho arni Lokhimon adowan along Karbi Anglong arlo lapen Karbi Anglong at angtan anta archo ichi laso karcho aphanilihin pen suri akardom pajiriklo kardom KYDA maipu mindar phangcho pen Karbiara ni along nihang nijang kedo ana Karbiatum kachitong dun pejia phan kepha Kewangji thang ni phai hinier ni Karbi tangte Karbi pu pen ajok Karbiara ni pothe PN pen nijang Karbi anglong phelang pialong chongmai ke doji pura choche junje kache song atum pen pha ponlo Lasona hutprek jamrat charia song atum pen methang arat amunit aphan kache khangalam social media long aur krangkre arab krangkre si thek ponlong bonta lapusona hut KYDA maipu mindar phangcho pen Nihang nijang akarbiara raphan halaso karbiara ni mate thang hiniar ni kachetong dun pejia phan ke phapadu alangli pen kaningje ponke political ke claim atum ame thanga kam pache claim vetnang bonta karbiara ni chongmai ke do jia longke nang chi jokdun nang ne pusi lam the chipaklang ame kitu inang lo lasi Karbi Anglong arat atuma phan kacuring ri bangke thang aceklo tarik hini nengkan kimi aceklo la bangke anutin akorte tu mate la Karbi Anglong arat atumhan busame tuning rilo hala bangso apiar wigar ka vekson di palam si rada thing nu ka declare po claim nang ji ma claim nang ne ma chisong nang lang ma chisong nang ne lo ma chok che ma thima rada thing nu declare po hala soda lasi non kwang idu tarikari bangke West Karbi Anglong mate East Karbi Anglong limasa penanglok lasi na hok kidu atok anu Karbi kidu ban same labang sorry bangke citong dun lap ni po phansen litum nang chuneng rilo mate labang so prangke chutai pen litum klar dak pen litum nang chuneng rilo tan ong plote la sorry make West alo East alo dukan dhuri tame bon klak pen si itum Karbi Anglong rat citu nang po hala bang politician ka khlatum ke bang politician bang khelawet po politik sa khelate alan jina venon hala bang so long le phalang akachi song long bangke politik ala mangke la dake badu akorti putame wanri badu arleng sar putame wanri ladak bangke politik nang kachi yok dun der ni phan bangsi ni tum kachi song la Karbi Anglong rada kachi song tuman tame ni tuhin mai tame wai dak klar sapen hitum chuning rilo la bangke atima dake politik nang chi yok dun ri politik ala de politik ala na venon hadak long le phalang kachi song long le phalang claim kita long bangke dake politik na patu dunri anutin a political party tum same dak ekwantes nang chu endonri la bang lo ni tum klar dak pen kapasni bangke la bang non thang do tiari bangke West Karbi Anglong East Karbi Anglong dukan hori
dukan dhuri bon klak pen kolat bon klak pen thame hadak nang kitong dun pet nang pobesi itu pen klar dak pen pachini lo dan chot lo so piar biara ka chisong labang ke litum karbiang longarat akimang lo mate karbiang longarat akisung pen jok nangji po joini sila la to bang ke litum ke damtang tarik troksi pen taring korat trok anil tum hadak ju krit troksi ni troksi litum hadak ke do ni tum ini ke do tap ke thak ta koli hadak la karbi ang longarat joy ki joy wani imina long ri long par itum war tu slai nongi po joini si la hailam ke ale sorong phan karbok batame ala nyuyum hale klemali lisorong par an nubel ka chisong kali gente nubel ka chisong kali ke la karbing long arasi ka chisong gente la alak tum haike alak tum advantage na cheni du mate politik ali phansel haike nang ni jidun tap nang jidun philo haike mane na ka chisong na pa bobonji bu phan he la ton phanse alak tum ke advantage na chen dun la si tum la marek tinte la sila karbi ka chisong lo pot la si karbi pa amen ka chitok karbi pa kurman ke wang lamon la todalo lit pen klar dak ka pa wang lan todalo Tang te pini ada babirda bangke kang tonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru